qui i miei amici mostri. E adesso andremo a vedere una prima esibizione.